bak ureuëng po rumoh nyoe, yaitu adalah doa. Dan saboh treuk, nyoe aneuk miet lam rumoh nyoe, bila mana hana geujak beuet, nyoe jeuet neubi keu kamoe, keu lôn jeuet neubi, keu Abiya jeuet neubi. Oh, hai neubi kamoe, neujok dah beuet, ya jok beuet bak ureuëng lingka. Ya, bék sampai lheueh teubi rumoh, biasa lalée. Lalée duek i rumoh hana muphom, iéleumé hana muphom, ya mita. Ya beuet hana, sapeue han, nyoe hanjeuet. Ya, maka nyoe ureuëng po rumoh nyoe, nyoe rumoh ka neutueng. Jadi di uroe-uroe majlis nyoe ya beuet. Watée teuh uroe beuet di gampông nyan beuet, aneuk neudidik, neuarahkan bak jalan agama. Hai nak jok keudeh ho laén, bak lôn tuan inai di Piraya pih jeuet cit. Ya, lôn teurimong. Oh, hai neubri biaya, neupeugah bak lôn. Ya, alhamdulillah, ulôn tuan lôn teurimong cit aneuk miet nyang hana keusanggopan dalam meununtut ilmu. Ya, bak Abiya lagée nyan cit. Ya, di Abiya nyan, lagée nyoe di Karmel, aneuk miet jak bak nyan. Dikira Abiya ureuëng kaya, padahai Abiya aneuk meuteumé piléh. Ya, jadi, leubeh di Abiya nyan, teurimong aneuk miet, bina aneuk miet bak Abiya, teumpat kon Abiya geubri bantuan lé Abiya. Di Abiya rak rubah, rak rubah bak demikian. Maka dalam hal demikian, tanyoe pun lagée nyan cit. Beuna takalon-kalon cit Abiya ideh jinie. Ya, aneuk yatim cukup ramé tajan geuh. Ya, nyan Abiya nyan nampak biu. Ya, maka alhamdulillah dengan Abi ka trok langkah keunoe, alhamdulillah, tamu keu Allah, beusehat Abi. Ya, tanyoe beuna takeuriling-keuriling, beuna takalon-kalon keudeh jinie, ya, dan beuna takalon-kalon bak gurée-gurée nyang laén, karena nyan adalah geutanyoe teumasok hablum minannas. Kasih sayang keu sesama, maka Allah akan geugaséh geutanyoe. Hana gaséh bak manusia, maka hana peue taharab gaséh bak Allah. Watée kana gaséh bak Allah, watée kana gaséh bak manusia, bak manusia nyoe mandum, maka Allah pun akan gaséh, sehingga geutanyoe menjadi orang yang sangat bahagia. Amin ya Allah, amin ya Rahman. Hanya Allah daripada pihak ulôn tuan selaku Ketua Kabupaten Pidie, yaitu, dan selanjutnya kepada seluruh anggota BEM UPD dan pusat, ulôn tuan ucapkan ribuan terima kasih atas kehadiran saudara-saudara kamoe mandum keunoe. Amin ya Allah, amin ya Rahman. Hanya hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Sekjen BEM UU, kamoe persilakan. Jadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Pertama-tama, marilah sama-sama kita panjatkan puji serta syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, taufik, dan hidayah-Nya, sehingga kita pada hari yang berbahagia ini bertepatan dengan hari yang baik, yaitu 10 Muharram atau hari Asyura, kita dapat berkumpul pada tempat yang sangat mulia ini, yaitu tempat, apa namanya, dalam rangka kemuliaan, yakni program peduli antar sesama. Selanjutnya, selawat dan salam sama-sama kita haturkan, kita alamatkan kepada junjungan alam, yakni Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, serta keluarga, para sahabat beliau sekalian. Ta'zim wa ikraman Yang mulia kepada seluruh para alim ulama, guru-guru, pimpinan dayah dan pimpinan balai pengajian, guru-guru majelis taklim yang sudi kiranya sudah berhadir, khususnya di tempat yang berbahagia ini, umumnya yang ada di sekitar tidak sempat berhadir. Selanjutnya yang kita muliakan Imam Besar BMU Ayahanda Teungku Muhammad Yusuf Awahab atau Ayah Sup Jeunieb. Insya Allah siat treuk akan, insya Allah, Ayah geulakée izin keuuzuran karena na berhalangan acara yang tidak mungkin beliau tidak menghadirinya. Selanjutnya yang kita hormati Ketua Umum BMU Pusat Abuya Ruhul Mudi atau Teungku Muhammad Yusuf M. Nasir yang sudah hadir di tengah-tengah kita bersama, dan juga yang terhormat kepada seluruh tokoh-tokoh masyarakat, yaitu Muspika Kecamatan Gelanggang Baru, Geulumpang Baru, Kabupaten Pidie, yang terhormat Bapak Camat atau mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Danramil atau yang mewakili, dan juga yang terhormat kepada seluruh pemerintahan gampông, Bapak Keuchik yang mulia Teungku Imum, dan seluruh perangkat pemerintahan gampông Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan unsur kepemudaan, ketua pemuda, dan juga kepada seluruh tokoh-tokoh masyarakat Gampông Pulo Iboh, yaitu Geulumpang Baru, Kabupaten Pidie. Dan juga penghormatan dan penghargaan yang kami sampaikan yang pertama sekali kepada para donatur yang sudah kiranya membantu sama-sama untuk pelaksanaan pembangunan rumah yang hari ini kita serahkan, yaitu dengan kode rumah BMU IPU 101 atau 101. Selanjutnya juga, alhamdulillah, hadir yang kita hormati kepada seluruh pengurus DPD BMU Kabupaten Pidie, yang terhormat Abah Adi atau Abah Kaya Jato, ya. Dan juga kepada seluruh pengurus, baik sekretaris, bendahara, itu Ngku Jarun hadir, Ngku Jarun. Nah, sekretaris Dewan Sekda, sekretaris daerah, dan juga bendahara daerah, yaitu Bapak Mukhlis Rashid atau Bang Mukhlis, dan kepada seluruh pengurus tanfizi dan majelis mustasyar atau penasihat BMU Kabupaten Pidie. Selanjutnya juga yang terhormat pada seluruh donatur khususnya yang berhadir. Nah, Teungku Haji di Bernun, dan juga Teungku Haji di Sakti, Kota Bakti, dan mungkin han sempat tuan sebut satu persatu, tapi tidak mengurangi rasa penghormatan, rasa ta'zim, dan rasa penghargaan yang sangat lambung kami sampaikan Dewan Pimpinan Pusat kepada seluruh para donatur, baik yang berhadir, baik BMU di daerah atau WPU, baik di luar negeri, khususnya perwakilan yang aktif WPU di negeri jiran Malaysia. Dan juga yang terhormat kepada seluruh, yang kami muliakan, kepada seluruh hadirin, sidang jamaah atau para yang ikut berhadir menyemarakkan atau mensukseskan, menyaksikan langsung penyerahan Kunci rumah BMU YPU 101, itu milik keluarga daripada Ibu Zulhijjah, Gampông Pulo Iboh, Kecamatan Geulumpang Barô, Kabupaten Pidie. Perlu kami sampaikan bahwa kehadiran BMU di Kabupaten Pidie mulai pergerakan pertama, yaitu rumah 104. Jadi, rumah perdana, yaitu pergerakan perdana BMU, yaitu pada tahun 2018. Jadi, kalau dikaitkan dengan politik 2024, tidak relevan karena kehadiran BMU 2018. Nah, mulai bergerak 2018 di Kabupaten Bireuen, yaitu rumah perdana di Kecamatan Pandrah dengan kode rumah 001. Beranjak dari rumah kedua, yaitu masih di Bireuen, rumah 002, yaitu di Kota Juang, Kecamatan Kota Juang, Bireuen. Rumah yang ketiga baru keluar dari Kabupaten Bireuen, yaitu rumah ketiga di Matang Kuli, Aceh Utara, yaitu pada awal 2019. Jadi, kalau dikaitkan dengan politik, ada kepentingan politik 2024, itu adalah fitnah keji terhadap BMU. Ya, memang. Kalau kita kilas balik awal pembentukan yang namanya BMU, ya, kita akui BMU lahir dari pergerakan Ayah Sub Jeunieb mencalonkan sebagai bupati pada 2017. Ya, BMU adalah sebagai tim ses Ayah Sub. Kita tidak memungkirinya. Tapi Ayah Sub dan Abinas selaku Dewan Mutasyar waktu itu, beliau adalah sebagai tim pemenangan Ayah sebagai Bupati Bireuen, sering menjelaskan kehadiran kita hari ini selaku pejuang kebaikan di bawah Ayah Sub waktu itu bukan semata-mata kita berjuang untuk Bupati Bireuen. Bupati Bireuen adalah sebagai wadah untuk menghimpun pergerakan arus kebaikan dan perbaikan. Apapun hasilnya pasca pilkada, apakah Ayah menjadi bupati atau tidak, kita terus bergerak dalam arus kebaikan dan perbaikan. Tidak ada kaitannya dengan menang dan kalahnya Ayah waktu itu jadi bupati. Tapi Allah mentakdirkan memang Ayah kalah di pilkada 2017, maka BMU 2018 kita legalkan, kita daftarkan di Menkumham sebagai organisasi terdaftar atau sebagai organisasi sosial masyarakat atau ormas yang terdaftar 2018. Maka pergerakan pertama BMU dalam pergerakan peduli atau dalam pergerakan pembangunan rumah duafa, yaitu 2018 atau akhir 2018 di Kabupaten Bireuen pertama kali, yaitu di Pandrah, Kecamatan Pandrah. Yang kedua, rumah kedua yaitu di Kota Juang, Kabupaten Bireuen, dan yang rumah ketiga waktu itu kita buat di Matang Kuli, Aceh Utara. Baru rumah yang keempat, yaitu kalau nggak salah di Bakti, Lamlo, Lamlo yang kecamatan? Kuta Bakti, ya. Kuta Bakti. Yang Kuta Bakti. Yang Kuta Bakti, yaitu bèk salah lôn tuan, Ampih. Di Gampông Ampih, lhèe kemukiman Ampih. Dan itu rumah yang keempat. Jadi, pergerakan BEM NU masuk ke Pidie 2019. Karena akhir-akhir ini perlu saya luruskan, ada komentar-komentar di TikTok, Facebook. Nyoe ka 2024. Ka mulai treun-treun lam gampông, ya seutôt-seutôt rumoh ureuëng gasien. Kon Teungku. Kon 2004, kon 2023. Kamoe ya seutôt-seutôt rumoh ureuëng gasien. 2018 ka mulai kamoe seutôt-seutôt rumoh ureuëng gasien. Insya Allah nyoe hana piôh-piôh, makin teuga ikheun, makin teuga takeureuja. Dan alhamdulillah di ngon na ureuëng-ureuëng kheun, seumangat. Nah, meutamah seumangat. Maka ureuëng-ureuëng nyang kheun nyan bèk neupiôh-piôh, neukheun laju. Na seumangat kamoe. Kamoe na bah. Dan insya Allah hana tapiôh. Boh 2000, na kaitan 2024 ataupun han, nyan hana tapiôh. Dan alhamdulillah, uroe nyoe barusan tadi malam, Imam Besar BEM NU Ayahanda Teuseup Jeunieb barusan menginstruksikan bertepatan dengan hari 10 Muharram atau hari Asyura, menginstruksikan kepada BEM NU Pusat untuk membuka donasi untuk pembangunan rumah BEM NU 112 atau 112, ke nomor kode 112. Insya Allah akan kita bangun di Matang Geulumpang Dua, atau di Peusangan Raya, Kecamatan Jangka, Kabupaten Bireuen. Maka kami berharap, insya Allah dengan momentum hari ini, yaitu hari Asyura, sama-sama kita akan membantu meringankan, nanti akan juga akan di, seperti biasa, kotak amal akan beredar. Awai tali, tadi na meurumpok. Nyoe ka lheueh meumai kotak nyan, meumai keunoe padum na meurumpok. Meunyoe dit meurumpok, tajak lom. Uroe nyoe, 61 juta 600 leubeh. Tamé péng keunoe tapeugöt rumoh u Gampông Pulo Iboh. Memang meunyoe dit teubiet péng meurumpok, kon payah tahu lom apa. Ya, hadirin yang ulôn tuan muliakan, wabil khusus para undangan yang ikut berhadir. Sebelum geutanyoe tamong dalam acara demi acara selanjutnya, izinkan lôn tuan selaku Sekjen BEM NU Pusat menyampaikan laporan pertanggungjawaban realisasi penggunaan dana sumbangan umat melalui gerakan BEM NU Peduli untuk pembangunan rumah BEM NU WPU 101 yang hari ini kita serahkan, yaitu milik keluarga Ibu Zulhijjah, Gampông Pulo Iboh, Kecamatan Geulumpang Barô, Kabupaten Pidie sebagai berikut. Adapun jumlah donatur untuk pembangunan rumah ini sebanyak 388 orang donatur. Sekali lagi, jumlah donatur untuk pembangunan rumah ini yaitu sebanyak 388 orang donatur. Sedangkan jumlah donasi untuk pembangunan rumah ini sebesar donasi masuk 71.419.000 rupiah. Sekali lagi, jumlah donasi masuk untuk pembangunan rumah ini sebesar 71.419.000 rupiah. Sedangkan jumlah realisasi untuk pembangunan rumah ini menghabiskan anggaran sebanyak 61.639.000 rupiah. Sekali lagi, jumlah realisasi anggaran untuk pembangunan rumah ini menghabiskan anggaran 61.639.000 rupiah. Adapun jumlah sisa dana sebesar 9.780.000 rupiah. Jadi sisa dana yang masuk 71.419.000 rupiah, ya, dari yang terealisasi 61.639.000 rupiah, yaitu sisa 9.780.000 rupiah akan kita pergunakan untuk pembangunan rumah BMU WPU selanjutnya. Sebagaimana biasa, sisa-sisa dana ini akan kita gunakan untuk pembangunan rumah selanjutnya. Insya Allah demikian. Adapun perincian donasi, perincian jumlah donatur dan jumlah donasi dan nama-nama donatur bisa dilihat melalui web. Hana dong meusijuta, meunyoe biar hula. Enak katanya. Kata kamu theun ngon péng, saya bak péng dia enggak ada dua dia. Dua dia lain betul. Kan. Nyoe bak péng cit dua dia lain. Ka. Jadi untuk perincian nama-nama donatur dan jumlah per donatur, perincian anggaran yang masuk bisa dilihat melalui web BMU, yaitu www.bmupusat.com. Jadi bisa dilihat neukalon bak web jumlah-jumlah donatur dari rumah 101. Demikian yang dapat kami sampaikan, sedikit laporan pertanggungjawaban kami yang dipercayai oleh umat untuk pembangunan rumah BMU, yaitu 101. Sedikit lagi kami informasikan, insya Allah, hari Selasa, Selasa ini bertepatan dengan tanggal 1. Insya Allah juga akan kita serah kunci rumah BMU di Manyak Pait, Aceh Tamiang. Itu pagi di Manyak Pait, Aceh Tamiang. Itu rumah 108. Dan juga insya Allah, ba'da salat zuhur, insya Allah kita akan hari yang sama, itu hari Selasa tanggal 1 bulan Agustus, akan kita serahkan rumah BMU 109, kalau nggak salah di Idi Timur, Kabupaten Aceh Timur. Dan insya Allah juga hari Rabu, yaitu ba'da salat asar, akan kita serahkan rumah BMU 106 kalau nggak salah, atau 107, yaitu di Bungkah, Aceh Utara. Demikian yang dapat kami sampaikan informasinya. Apabila ada waktu dan kesempatan, khususnya kepada seluruh para donatur kami yang punya kesempatan untuk bisa menghadiri langsung penyerahan kunci rumah BMU yang akan kita serahkan. Selanjutnya, untuk menghematkan waktu, saya rasa sudah mencukupi sebagai laporan kami. Jika ada yang ingin dipertanyakan, nanti bisa menghubungi kami langsung apabila ada kejanggalan atau kekhilafan kami dalam menyampaikan laporan ini, bisa langsung nanti menghubungi kami untuk kita perbaiki sama-sama. Demikian, saya atas nama Dewan Pimpinan Pusat sekali lagi memohon maaf atas segala kekurangan, kekhilafannya. Kita masuki dalam acara selanjutnya. Tausiah penutup. Sebelumnya kami informasikan, kami sampaikan, kotak amal yang beredar tadi berjumlah 973.000 rupiah. Sekali lagi, 973.000 rupiah. Alhamdulillah, jazakallah khairan katsira. Demikian kepada Abiya selaku Ketua Umum BEM Pusat untuk menyampaikan tausiah penutup. Dan pada Abiya kami persilakan dengan segala hormat. Ka peudeh peuduek inoe maju. Na tripod na. Nyang peuduek inoe lé. Nyang lé peuduek inoe. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil atiyah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin khairil bariyah wa ala alihi wa sahbihi zawin nufusi zakiyah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Wa qala ta'ala, wa anfiqu 'ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man la yarham la yurham. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafilul yatim lahu wa li ghairihi. Wa sa'a li armalatin wal masakin kal mujahidin fi sabilillah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang kita muliakan ayahanda rohani kita yang bersama, yang memang dalam rencana uroe nyoe meunyo hana halangan sapeue neubri lé Allah, akan sama-sama hadir untuk menyerahkan kunci rumoh di MU yang beralamat di gampông yang mulia nyoe, yaitu di Kecamatan Geulumpang Baru, Kabupaten Pidie, Desa Pulo Iboh, yang menerima adalah keluarga Ibu Zulhijjah bersama ananda tercinta dengan nomor rumah 101 dengan jumlah dana masuk dari para donatur berjumlah 388 droe penyumbang, Terkumpul dana 71.419 ribèe. Anggaran yang dihabiskan untuk pembangunan rumah layak huni BMU WBU Peduli sebanyak 61.639.000. Sisa daripada uang masuk berjumlah 9.780.000, dan péng nyan ka talanjutkan untuk pembangunan rumah 102 dan rumoh-rumoh nyang laén. Nyang nomor uroe nyoe meunyoe neupeutrok reuncana tanyoe lé Allah, lagèe neupeugah bunoe, berarti bak lumbôi 112. Nyang ka tapeugöt bacut sapo, ramé-ramé geutanyoe hadir biar leubeh manfaat, khairun nas yanfa'u linnas, orang yang bermanfaat, orang yang baik adalah orang yang kehadirannya memberi manfaat bagi ureueng laén. Ngon ramé-ramé tanyoe hadir, makin ramé, makin bagah, makin leubeh rayeuk manfaat. Nyang reuncana 112 umat tang, 110 alamat di Jangka Buya, Desa Reului Mangat. Meunyoe hana salah lôn, Reului Mangat, Jangka Buya ka jeulaih. Rumoh 111, teungoh neupeugöt lé utôh karab lheueh, beralamat di Aceh Tengah, di Kota Takengon, yang menerima yatim piatu empat bersaudara. Alhamdulillah, meupadum uroe treuk kadang ka selesai. Dan nyoe nyang teungoh tapat-tapat péng, ramé-ramé geutanyoe neumujôk-jôk bacut-bacut sapo. Tasayang keupada ureueng laén, geusayang keu geutanyoe lé Allah. Leubeh-leubeh ureueng nyang susah, bahkan si aneuk yatim tu, aneuk piatu. Dan bahkan nyang ladôm yatim kon, piatu kon, tapi udép leubeh that bak yatim piatu. Lagèe nyang reuncana taneuk peulaku di Matang. Maka melalui media nyoe, uang yang banyak masuk kepada rekening BMU Pusat melalui media. Kepada rakan sahabat di mana pun berada, tidak mesti dengan melalui program BMU, kita juga mampu untuk melakukan baik per individu, adakala dengan cara bantu-membantu. Nyang uroe nyoe reuncana ayah beserta rombongan keunoe, tetapi tiba-tiba tanyoe trok jamé dan ayah bak adat sang dalam uzur, nyoe mohon diperbanyak maaf. Padahal até kamoe jak, ayah memang ka siap, teungoh neukupat pakaian, tiba-tiba trok jamé, udah ya, ka payah neuduek ngon jamé siat, na berita tanyoe, meunyoe memang payah jak, neujak neupeugah, teuma ka tatham. Bahkan tatham hék jiôh hai dari Jeunieb keunoe, peureulèe watèe kadang trok sijeuem siteungoh, trok keunoe ka meugreb eunteuk. Berarti nyoe kamoe izin daripada ayah memperpanjang tangan untuk menyerahkan prosesi penyerahan kunci rumah layak huni titipan umat melalui pergerakan BMU, WPU Peduli kepada umat Nabi Muhammad. Semoga insya Allah berjalan lancar. Terima kasih kepada segenap para gurèe-gurèe kamoe nyang na di sinoe nyang ka berhadir neupeungon kamoe bak uroe nyoe, dan kepada segenap para pengurus BMU nyang na di Pidie dan juga WPU nyang ka bantu-membantu, bahu-membahu membantu dari awal mula hingga dengan uroe nyoe. Dan terima kasih kepada BMU Pusat, walaupun dalam keadaan meukarat dengan segala pekerjaan masing-masing, tapi ka tameusisih watèe bacut-bacut sapo, termasuk ilôn ureueng tuan tanyoe lôn keubah majlis idéh di dayah di Rohul Mudi, majlis ureueng inong, majlis Jumatan, lôn lakèe izin bak anggota beuet, bak mak-mak nyang na di dayah, nyang bahwa lôn payah lôn jak keunoe, ka payah tamita gurèe gantoe. Tapi hana masalah, demi untuk kebaikan dan mandum geutanyoe akan ada dalam pemahaman. Terima kasih kepada Abah dan kepada Teungku Haji Dan kepada mandum Bapak, daripada pihak Muspika, dari Bapak Camat, Pak Danramil, Pak Kapolsek, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan para pemuda, serta hadirin muslimin muslimat yang ka berhadir nibak uroe nyoe, semoga geutanyoe mandum akan dibalaskan dengan ribuan kebajikan oleh Allah, leubeh-leubeh uroe nyoe bak uroe Asyura, geutanyoe hadir untuk tapeuseunang hati saudara geutanyoe nyang ka treb dalam susah. Alhamdulillah, dengan tameukalon-kalon, tameupeugah-peugah, tameupubuet-pubuet, adak pih cék rumoh nyang na dikeue geutanyoe nyoe kecil di mata kita, tapi istana bagi orang yang tak punya. Ha, meunyoe pih ka teulat tajak jok. Ha, meunyoe lheueh rumoh nyoe ka treb, ka 7 buleuen nyang ka u likot, leubeh kureueng. Ha, cét-cét ka luka. Ha, nyoe geupike lé ureueng tajok rumoh tuha, padahai kon. Ha, hana tajok rumoh tuha, biasa tajok rumoh baru-baru, hana leukang cét. Ha, mangkiban cara, nyoe keuh nyoe rumoh. Nyang tajok lé geutanyoe rumoh, rumoh nyoe treb-treb abéh jih. Tapi amal kebaikan nyang tanyoe jok, seudeukah teunaga nyang ka geutanyoe jok, hana abéh, insya Allah. Ha, percuma tanyoe tajok rumoh kepada gobnyan dan sangat bermanfaat bagi aneuk dan keluarga. Tetapi yang paling bermanfaat adalah orang yang telah hadir untuk saling bantu-membantu, membela antar sesama manusia. Ha, nibak uroe nyoe, tiga treuk lôn berterima kasih kepada mak dan ayah, mandum majlis taklim nyang ka hadir keunoe, nyang ka neusumbang baju-baju sapo, bunoe na jumlah leubeh kureueng 900 ribèe leubeh bacut nyang ka na, kadang ié meutamah lom meundreuk, nyan donasi uroe nyoe langsong taarahkan di ateueh instruksi ayah keu neuyue galang donasi rumah BMU 012 di Matang Peusangan, berarti péng ureueng droeneuh uroe nyoe, insya Allah nyan iduek eunteuk bak Lembu Isa. Ha, Lembu Isa untuk rumoh 012, untuk rumoh 112. Ha, tameudoa beujai, nyan diikot lé ureueng laén, mam nyang tanyoe 900, ikot 900 cit. Ha, mam nyang teukeudi lé geutanyoe uroe nyoe na 2 juta, nyan ikot 2 juta cit, sabab nyoe buet bagian pemenang-pemenang klub. Ha? Ha, kadang rijah bak keuchik geujak cok kah desa ngampah ju. Ha, geuteken ju surat, ha, geujok ju 20 juta that ground gampông nyoe. Ha, hai nyang droe peugah keu ubé buet hom daun treuk. Ha, tapi meunyo jeuet keu masalah bak keuchik bèk, hai kuat cok droe lam penjara ju. Ka. Jadi uroe nyoe geutanyoe di sinoe sepakat untuk taserahkan kunci kepada pemilik rumah. Walaupun gobnyan ka treb geuteumpati, tetapi gohlom taresmikan menyerah kunci ngon kehadiran uroe nyoe, dengan serah terima serta berita acara nyoe milék gobnyan sepanjang Allah mengizinkannya. Hana cabut-cabut, hana sapeue-sapeue, hana bantah-bantah, dan hana masalah. Harapan daripada kamoe kak nyang neuteurimong rumoh beserta keluarga kecil droen di sinoe, kamoe hana meuharab laén, doa droen sabe geuteurimong lé Allah. Doa droen sabe mustajabah di sisi Allah. Neumeudoa kepada ureueng nyang ka geusumbang, baik harta, teunaga, dan pikiran, baik nyang geusumbang nyan melalui secara langsung ataupun secara online rot media, na nyang geusumbang watée geukalon-kalon acara bak TikTok penyerahan, ha, oleh nyang bak Instagram dan juga bak Facebook daripada kawan-kawan tergerak hati untuk hadir, maka keu ureueng nyoe mandum neutulông meudoa, beuistiqamah dalam kebajikan, beuna keukuatan bak neupeujiôh droe bak buet keusalahan, beuneupeuselamat lé Allah Taala donya dan akhirat, beubermanfaat nyang ka gobnyan jok untuk amal ibadah baik di dunia dan di akhirat. Dan droeneuh pribadi, di kamoe hana meulakée laén, tetapi meunyoe barokon neupeugah hana pat neuibadat, ha, nyoe pat bekas pondasi rumoh awai. Ha, beliau nyang lôn teupeue, neupeugah lé ureueng nyoe watée acara penggalangan dana dan lakée izin keu peugöt rumoh nyoe, ha, kamoe meutanyong, ha, kiban keuadaan keuluwarga nyan, Bék salah alamat seudeukah gob. Sabab bak BMU hana tateurimong proposal, mak. Bak BMU hana tateurimong proposal, bék treun ata nyang kiban cara lé taurôh rumoh bak BMU. Bék bak kamoe neuurôh, bak Allah Taala. Ha, artinya talakée doa bak Allah. Ha, i kamoe nyoe ureuëng mé-mé amanah gob sagai. Neumeudoa keu kamoe beu-istiqamah, beuamanah. Ha, bak BMU hana péng, nyan lakée rumoh bak lôn. Ramé di ureuëng dari gampông duek. Ureuëng nyang na dalam nanggroe geujak keudeh u dayah, phon geujak jok aneuëk geuh, kuteurimong aneuëk dudoe ka geuyue teurimong droe geuh. Ha, hana teuho muba geuh pih. Ha, sabab aneuëk miet ka nampak ih, dudoe geupeugah adoe hana nampak ih. Hana rumoh bak kamoe. Meunyo na seudeukah ureuëng geujok bak kamoe, kamoe ci jak peugöt. Teumasok lagée di sinoe. Beliau adalah keluarga yang lemah, hana keukuatan sapeue. Tiah hana empat meuéh pih, inan dapu, inan dumpeue geupeugah lé ureuëng nyoe. Ha, bintéh meunan-meunan, kon boton, sitiplek, meutatuho tan lé beukaih rumoh awai. Nyan, uroe nyoe intang nyan, ha, meunyo teukeudi hai lôn hana lôn kalon rumoh dasar. Intang nyan jameun barokon neupeugah nyoe neutuka deungon adék, ngat na halaman bacut. Usaha gobnyan uroe malam geupéh aneuëk mulieng gob, geutupah péh keureupuk mulieng, padub teuma neungkoh. Kiban breueh, kiban nyoe, kiban jih, itulah kehidupan. Allah Taala mencoba beliau, geucoba saudara geutanyoe deungon keu lagée nyoe macam. Dan óh watée geucoba gobnyan lagée nyan, tanyoe dalam cobaan cit. Geuneuk kalon lé Allah Taala geutanyoe nyoe mampu tidak tahadirkan diri bak taimbangi kehidupan gobnyan. Meurumpok ureuëng susah dikeue mata tanyoe nyan cobaan Allah keu ureuëng nyan. Geupeuleumah Allah Taala teungoh geucoba hamba. Tanyoe juga dalam cobaan. Peue teuma cobaan keu geutanyoe? Allah Taala geucoba geutanyoe deungon peurasaan. Tatem beudôh jak bantu siat peunguhan. Alhamdulillah, deungon ramé-ramé geutanyoe, baik donatur nyang na di luwa nanggroe, di dalam nanggroe, WBU, BMU di mana pun berada, kamoe ateueh nama BMU Pusat nyang neupeucaya sebagai pengurus, ha, ureuëng nyang neupeutuha lé ureuëng droeneuh, kamoe ucapkan terima kasih dengan ribuan terima kasih. Nyoe rumoh nyang tapeusapat péng jameun, kira-kira 7 buleuen nyang ka u likot, alhamdulillah, rumoh nyoe siat treuk akan taseurahkan. Semoga infak droeneuh benar-benar menjadi pembantu geutanyoe, baik di dunia dan juga akhirat. Hadirin muslimin yang dirahmati Allah, uroe nyoe ma tanyoe tateupeue uroe Asyura. Uroe Asyura, uroe neupeumeunang ureuëng beriman di Allah. Hari Asyura, hari kemenangan bagi orang beriman, hari kehancuran bagi para pembangkang, yakni ureuëng nyang lawan Allah Taala. Kon saboh, dua boh, lhée boh, 100 boh, meuribée boh. Dengan kudrah iradah Allah, dengan kebijaksanaan, keadilan nyang na bak Allah, nyang sebahagian na tercatat dalam Al-Quran, nyang sebahagian lagi tidak tercatat. Uroe nyoe, uroe benar-benar neupeumulia ureuëng beriman lé Allah. Nabi Muhammad, hari pertama Rasulullah neuéh dalam kandungan Siti Aminah, uroe nyoe. Allah Taala mentakdirkan Siti Aminah hamil hari Asyura. Nah, keujeuet meunyoe kebaikan nyang tanyoe peubuet uroe Asyura, uroe lahé semua bentuk kebaikan. Allah Taala uroe neupeuleumah, neupeutalo keujahatan. Neupeujeuet Nabi Adam lé Allah uroe Jumat. Nyang sepakat ulama dalam hadis, dalam aturan, dalam silsilah sejarah agama, sejarah syariat, Nabi Adam neupeuna lé Allah. Artinya, neumulai cipta Nabi Adam lé Allah Taala jameun dalam syeuruga uroe Jumat. Peue buleuen? Buleuen Muharram. Tanggai padub? Tanggai 10. Uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe saban berarti. Uroe nyoe uroe Jumat. Uroe 10 Asyura, uroe 10 Muharram, ataupun takheun lé geutanyoe uroe Asyura. Bertepatan hari dan tanggal yang sama pada hari ini, seolah-olah geutanyoe uroe nyoe berhadapan dengan masa penciptaan manusia awal mula. Allah neupeuna Nabi Adam uroe Jumat, neupeulahé Nabi Adam keunoe donya uroe Jumat, dan uroe Jumat nyan sabe-sabe bertepatan dengan 10 Muharram. Neupeuna uroe Jumat 10 Muharram. Treun u donya uroe Jumat 10 Muharram. Neuteurimong doa Nabi Adam lé Allah uroe Jumat 10 Muharram. Doa peue? Doa nyang neumeudoa lé Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nyan nyoe sampai maghrib tabaca aju bacut-bacut. Sira-sira taduek-duek siat treuk. Ha, bék gabu ata lam donya nyoe muphom cap tan. Dan kon nyan tok nyang neubri lé Allah Taala uroe Asyura. Geuteurimong doa Nabi Nuh. Ha? Doa Nabi Allah, ha, doa Nabi Yunus. Ha, nyang iuet lé eungkôt jameun, seujarah. Ha, rhot dalam laôt iuet lé eungkôt. Uroe nyoe cit uroe 10 Muharram, Allah Taala neuteurimong doa Nabi Allah Yunus, neupeuteubiet dari pruet eungkôt, diulée keulayi keunoe u darat. Doa gobnyan, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Ha, nyoe uroe nyoe uroe geuteurimong doa, uroe geuteurimong taubat. Ha, dan le laén-laén lom. Semoga tamulai dengan hari yang baik, awal yang baik. Ha, dalam tahun Muharram nyoe, dalam tahun baru Islam kali nyoe, baru 10 uroe tanyoe tatamong dalam thon baru. Maka teruslah bergerak kepada para pimpinan-pimpinan masyarakat, baik tingkat desa, kecamatan, kabupaten, dan juga provinsi. Tolong, sama-sama geutanyoe akan berhadapan dengan Allah, maka tolonglah diri kita sendiri untuk lebih taarahkan droe menjadi manusia yang lebih baik. Ha. Oleh nyan, uroe 10 Asyura, uroe 10 Muharram, ha, tapi takheun uroe 10 Asyura. 10 bahasa Aceh, Asyura bahasa Arab. Ha, tentang Asyura nyan buleuen, padahai kon. Uroe Asyura ataupun uroe 10 daripada Muharram juga hari berduka. Bék seunang that geutanyoe. Bék susah that pih. Artinya jangan terlalu bergembira karena dalam kegembiraan ada kesedihan. Ha, nyoe lagée uroe nyoe cit, uroe 10 Muharram, Rasulullah, keluarga Rasulullah, Rasulullah sendiri, tika neuteupeue lé Nabi awai-awai ka neupeugah, akan ada musibah kepada keluarga Nabi, yaitu dipoh lé ureuëng nyang brok akai watée teujadi prang jameun, Saidina Husein wafeuet neuh uroe nyoe. Nyang ipeugah ipoh iték-ték nyan ru darah, ha, cuco Rasulullah aneuëk Saidina Ali, uroe bertepatan uroe Asyura cit. Maka dari ata nyan tanyoe tacok keuileumé, ha, dalam seunang na susah, dalam susah na seunang. Le that meunyoe tapeugah jai that, nyan uroe Asyura nyan jai that. Nyan kafé-kafé geupeutalu lé Allah Taala, sabe-sabe uroe Asyura. Artinya nyang gata até geupeuanco lé Allah Taala biet-biet, nyan anco hana beudôh lé ju. Geupinah teumpat lé Allah uroe Asyura. Ha, teunggelam awak Nabi Lut. Kaum Nabi Lut jameun. Awak meuliwat. Ya inong sabe-sabe inong, ya agam sabe-sabe agam, awaknyan han item meukawen ngon laén jeuneh. Geupeufana awaknyan lé Allah Taala lam donya nyoe uroe Asyura. Kemenangan bagi Nabi Lut, kehancuran bagi ureuëng nyang lawan Nabi Lut. Geupeuanco awak Nabi Syu'aib jameun lé Allah. Awak Madian. Ha. Geubri geumpa lé Allah Taala beureutoh tanoh iuet rumoh, gadôh ureuëng. Hana mupat manyét i. Tampong rumoh jeuet keu batée jeurat. Uroe Asyura. Ha, karena awaknyan dilawan Nabi Nuh uroe dan malam. Dilawan Nabi Syu'aib uroe dan malam. Maka jih bék lah. Peue bék? Hana hayeue tanyoe talawan Allah. Watée geupeulurong lé Allah Taala hana geubri musibah, nyan kan ka geubela lé Allah Taala. Geupreh pajan geutanyoe tataubat. Allah Taala punya ketentuan sendiri. Siti Maryam, ha, neuilkak lé Allah. Wa nufikha fis sur. Nyan pajan, uroe Jumat teuingat. Nyang geupeugah geuyueb sangkai kala, uroe Jumat geuyueb. Nabi Isa neumeungandong Siti Maryam jameun uroe Asyura. Lahé Asyura teuh. Neupeuék Nabi Isa u langét lé Allah, Asyura. Lahé Nabi Ibrahim, Asyura. Dudoe icok Nabi Ibrahim itiek lam apui, geupeulon apui nyang ipeugét lé Namrud. Lé Allah Taala neubantu Nabi Ibrahim uroe Asyura. Ha, nyan keu sejarah-sejarah awai. Ha, teumasok Nabi Musa glah dan lain sebagainya. Ha, dengan maunah Allah Taala, semoga kehadiran kebaikan nyang tanyoe peubuet uroe nyoe beutôi-beutôi jeuet keu amal kebaikan. Kamoe BMU hanya hadir mengajak. BMU cuman lembaga mengajak dalam kebaikan. Baik kebaikan dengan secara tenaga, kebaikan pikiran, tenaga, harta dan lain sebagainya. Maka nibak uroe nyoe, i kamoe meupeugah, kon nyoe mantong Teungku nyang payah tapeugét, kon ka le that nyang ka tapeugét, barô 111 boh, meureutoh ribée boh. Nyoe meuta-pareksa lam gampông tanyoe jai that mantong. Ureuëng nyang mantong geuéh ateueh tanoh, nanggroe-nanggroe karab kiamat. Meurdehka meulimpah treb ka, nan sagai meurdehka, meurdehka bak babah, teutapi keuhidupan geutanyoe gohlom meurdehka disebabkan keujahatan geutanyoe mantong merajalela. Meurdehka geutanyoe teugot akhlak teuh. Pajan meurdehka biet-biet? Di saat kita bebas daripada kejahatan kepada Allah, watée nyan keuh meurdehka. Tanyoe tapike meurdehka nyoe, putra nan ka iwoe Jepang, ka iwoe Belanda. Si ka iwoe, ya. Man ka meurdehka nanggroe Indonesia nyoe. Lôn pribadi gohlom. Pakon? Iblih gohlom na soe peudalom. Ngon kafé ka lheueh tamuprang, ngon Iblih nyoe mantong teungoh tamuprang. Ngon nafsu mantong tamuprang. Karena beurangkaban tapeugah kemerdekaan itu hadir, kalau seandainya jiwa kita belum bisa beramal kepada Allah, berarti kita masih dalam keadaan terjajah. Soe tukang jajah? Ka ijajah lé ureuëng ku, tanyoe tajajah droe keudroe teuh. Adakala kon tajajah droe keudroe, lembaga kejahatan yang tidak nampak di hadapan, mereka bersekutu menghancurkan geutanyoe. Ipeukriet teulah. Hai mé cara lagée nyoe kan sabe até tapeugét. Tameuripée-ripée péng. 388 droe sagai. Ureuëng peusapat péng ka lheueh rumoh empat saboh. Mai inoe gampông Pulo Iboh nyoe. Padum droe ureuëng, apa bisi ka? Padum droe, padum droe, padum boh KK bak nyoe. Hana soe tajeuet seuôt, pasti musibah mé taseuôt. Jai that ureuëng inoe. I kamoe meuyak peuleumah cara sagai. Ha, nyoe bék na beurita treuk nyoe biar rumoh nyan galéh bak sagoe jih na sisaboh treuk. Nyan kuloh rumoh droe, kupeugah rumoh nyan. Ha, meunan lah kira-kira. Tameuripée-ripée aju. Ha, bacut-bacut sapo nyoe lagée nyang kana uroe nyoe watée neuék beuet nyang neumé aju nyang na breueh jok breueh. Nyang na péng neujok péng. Bacut-bacut. Sigohlom brat reuloh, tapeudap aju sigohlom brat reuloh. Insya Allah Taala meunyoe tameutem-tem, wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa mudah. Tujuan BMU hanya membangkitkan dakwah ta'awun, saling bantu-membantu, bela-membela. Tujuan nyang na bak BMU Mangut geutanyoe sedang taamalkan dakwah Rasulullah, dakwah nyang geuyue jok lé Allah keu geutanyoe melalui perjuangan Nabi. Geuyue meuinfak-infak, geuyue meubri-bri, geuyue meubantu-bantu, geuyue meuseudeukah-meuseudeukah. Na harta tajok harta, na teunaga tajok teunaga. Ha, nyoe tamulai ju uroe nyoe, nyoe bék na lé ureuëng hana breueh inoe gampông tanyoe. Kiban cara, tanyoe nyang leubeh breueh tajak jok. Tamulai uroe nyoe phon. Nyoe uroe nyoe Teungku, sebenarnya uroe nyoe meunyoe dalam sejarah baroe jih, hari kembali tumbuhnya biji-bijian yang kita makan hari ini. Uroe 10 Muharram, tho ie banjir bak Nabi Nuh alaihissalam. Geupeudong kapai hana lé mé-mé lé ie. Ngop donya meunyoe dalam bahasa jameun. Gadôh peue nyang na, meusidroe hana tinggai. Memang Allah Taala geuteurimong doa Nabi Nuh. Walaupun Nabi Nuh nyan watée geumeudoa, geutegur lé Allah bék meunan cara meulakée. Sabab Nabi Nuh teuka geungieng kafé saboh macam, leubuah geupike lé teuka mulai ék ie geumeudoa ju. Ya Allah, la tadhar minal kafirina fi, la tadhar fil ardi minal kafirina dayyara. Ya Allah, meunyo ka neupeuék, neupeuék beujai, meubijéh bék neukeubah. Neupeulham beuhabéh, beuteuphét lidah mandum, ya Allah. Meusaboh rumoh bék neukeubah, meusidroe kafé bék neupeuseulamat. Ubena kafé neupeumaté mandum uroe nyoe, ya Allah, ngat kumat hai keudeh. Tanyong lé Allah Taala, peue urusan kah kayue peumaté hamba lôn, na kapeugah kah? Ka manoe ya Allah, meunyoe neupeudeb awaknyan, manök ai lawan lom geuh. Na ilawan kah awak? Kon meunan Nuh, droe kah hana keunoe. Idroe keuh ka uroh mantong buet droe keuh, putra nyang kuyue nyang ka peubuet. Cok ureuëng nyang beriman, cok putra nyang lôn yue peuseulamat, peuseulamat. Neupeuék lé Nabi Nuh lam kapai bacut-bacut. Geupeuék binatang, geupeuék ureuëng-ureuëng nyang beriman, geupeuék makanan-makanan, sabab seulama banjir nyan hana pat cok makanan. Meunyoe bahasa tanyoe, aneuk kacang, aneuk nyoe, aneuk jih, dumpeue nyang jeuet pajoh lah. Geupeuék keunan dalam kapai. Óh watée ka geupeutho ié lé Allah Taala, dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Wastawat alal judi." Tepat pada 10 Muharram, adakala hari Asyura, kapai Nabi Nuh idong di ateueh saboh bukét, karena ié ka tho, dari manyang kapai ka itreun dit ié miyueb kapai. Pakon? Allah ka neubri peurintah, "Ya ar, hai bumoe, aqla ma'uka." Teulan semua air itu. Ihah bumoe, icok ié, ipeutamong lom dalam pruet jih. Nyan até banjir teungku, ié lam tanoh geupeugah lé Allah Taala, "Ukhruj ma'un fi batnika." Hai ié, hai tanoh, kacihah babah, ié lam pruet kah peuteubiet u luwa. Oh, dan jak. Tapi tanyoe han deuh ata nyan, han deuh tadeungoe, tidak tabaca, na ureuëng peugah, tabantah. Karena han trok lé bak até deungoe lé punyueng tok. Até geutanyoe ka meupageue deungon desya. Maka uroe nyoe tatobat. Ha, bacut-bacut nyoe lagée nyang ka jeumot-jeumot, nyoe beujeumot ju sabe-sabe. Bék ilahap-lahap. Ha, bék tanyoe sakarat keumeukoh ka jeumot. Ha, sai ka musém luwah blang nyan ka akai teugot. Ha, dang-dang keumeukoh, teuka keumeukoh nyan ka sibuk meureumpok seumayang lom. Adoh peugah lé. Apa dia sut-sut? Peugah lé Allah Taala bak langét, "Hai langét, ka iem keudeh, bék lé ka peutreun, hai angén, bék lé ka mé ié." Itreun teuk kapai Nabi Nuh ateueh gunong, nan gunong Judi. Pat iduek gunong nyan? Na salah saboh bukét lam donya nyoe, iduek di Irak, di nanggroe Saddam Hussein, nanggroe Baghdad. Ha, nama bukét inan di daerah nyan, gunong teurmanyang nyang na di Irak, nan nih Judi, Bukét Jud. Nyan keuh inan kapai Nabi Nuh bersandar, inan keuh Nabi Nuh neutreun, neupeutreun ubena peungikut nyang beriman dari manusia dan binatang nyang geuyue peuseulamat lé Allah, geupeutreun lam kapai di ateueh gunong Judi. Walaupun na ureuëng peugah, kapai Nabi Nuh uroe nyan idong di Jawa, droe keu peutih. Teuh ié geupeugah daerah Jawa Tengah lé, droe keu peutih. Nyan Seulawah ipeugah keu peutih bacut, sampai gampông tanyoe. Kon, pat lam Quran alal Judi nyan watée geupareksa lé ahli sejarah, rupanya Judi nyan nama gunong, nama bukét. Dan bukét nyan iduek idéh. Nyan sepakat ulama walaupun na khilaf-khilaf, tapi ramé nyang peugah gunong Judi nyan di nanggroe Irak. Ka nyang taneuk peugah, lheueh neucok lé Nabi Nuh neupeutreun mandum anggota, na sisa makanan nyang teumon geupajoh seulama banjir. Na tinggai aneuk kacang kadang meulimong neuk, na tinggai aneuk gandom, aneuk nyoe, aneuk jih. Geucok lé Nabi Nuh, neusipreuk keulayi ateueh tanoh. Nyan inan keuh mulai na lom bak kayée. Bak kayée awai, ka abéh maté lham dalam banjir. Anco mandum. Nyang keujeuet bak geutanyoe, untuk mensyukuri nikmat nyan, nikmat geuciptakan makanan kembali melalui perjuangan Nabi Nuh. Makanya bék tuwoe-tuwoe tameuseulaweuet keu mandum para nabi-nabi nyan. Ha, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa rasulihim ajmain, ya Allah. Ha, kepada mandum rasul nyang beuneubi rahmat dan sejahtera. Tanyoe memang hana meureumpok ngon Nabi Nuh, tapi nyan makanan nyang tanyoe pajoh nyan, nyan cot cah céh nyang céh bak bijéh kacang Nabi Nuh uroe jih. Pajoh dilée tanyoe bacut-bacut. Ha, itimoh bak kayée lom, itimoh biji-bijian. Lé nek tanyoe geupeugét uroe nyoe bubur Asyura. Ha, nyan bubur Asyura nyan geutagun dumpeue, geuboh boh u, boh pisang, ha, boh panah, boh labu, ubena kacang, breueh nyang geupasoe keunan, geuboh santan, ubena jenis makanan yang dimakankan, ha, yang biasa geujadikan sebagai makanan kut, nek geutanyoe jameun geupeugét, geutagun dalam saboh beulangong raya, dengan jenis makanan yang lumayan le, geubagi-bagi keu keluarga, geubagi kepada syedara-syedara. Semoga geutanyoe uroe nyoe juga mampu berbagi dan semoga geutanyoe mampu hadir untuk menyelesaikan misi dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka, wahai umat Islam di mana pun berada, mari bangkit, mari bersatu, mari kita menjunjung tinggi amanah Allah, amanah Rasulullah. Hadirlah dengan kekuatan nyang na bak geutanyoe. Mandum tanyoe na kemampuan, mandum tanyoe na kekuatan. Tapi meunyoe sidroe teungku hase, meunyoe ramé-ramé, insya Allah, ramé that ureuëng susah, tanyoe ureuëng susah, igoe pih susah. Tameutapueng-tapueng susah nyan, insya Allah Taala geubri seunang lé Allah. Tanyoe kon ureuëng kaya, tetapi geutanyoe ureuëng beriman. Tanyoe memang kon ureuëng udeb mewah, tetapi geutanyoe ureuëng Islam. Ureuëng Islam, orang yang menyelamatkan kehidupannya, baik di dunia, lebih-lebih pada hari akhirat. Hanya 'oh noe nyang jeuet kamoe sampaikan. Semoga na manfaat kepada geutanyoe banmandum, na manfaat keu lôn, na manfaat keu geutanyoe. Beurajin-rajin jak beuet, bék lé tinggai-tinggai seumayang, berhijrahlah kepada arah yang benar, dan tamulai uroe nyoe deungon uroe Asyura nyoe. Semoga lagée nyang ka geuteurimong ureuëng soleh-soleh awai lé Allah, beuneuteurimong.